Hello, i dam kim tek hia? Tu-in ah Zolai tawh US citizen sinna maw, part 4 tuni kipan ni maw. In ah part 4 pen nambat 9 pan nambat 12 hi in ah, hihte i theih nadingin ah hih a panga meaning te maw, na ngai masa vo maw, na sin masa vo. Ok, kipan pah ni maw. Tua leh nambat 1na bang hiam cih leh RELIGION. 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 Ok, religion cih ciang pen biakpiakna upna tawh kisai maw. Biakna lam upna tawh kisai hi. Nambat 2na pen PRACTICE maw, PRACTICE. Practice. Khatvei lai. Practice. Khatvei lai. Practice. Practice. Practice cih ciang i kam bek a gen lo a, i taktak a a sem, lettui a a sem a cihna maw. Ok. Nambat 3na ciang bang hiam cih leh ECONOMIC, economic. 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 Na na zui vo maw. Ok, nambat 4na ciangin ah SYSTEM, system. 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 Mate i zat, sound system i cih dan a i vante i zat dan, mate a hih dan, a pai dan maw, koi dan a pai cih dan tek hi teng a kizang maw. Ok, nambat 5na pen RULE, rule maw. Sikan a cihna hi, na ngai vo leh. Rule. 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 Hih dan kong hih tawh kong ngaihsak tektek na pen a aw kaih na man ding uh maw. Kei bangin ah ka aw suah man lo, hoih sa pha lo kai ciang maw. No le no in mang aw kaih na theih ngiat ding cia ong koih hi ngai maw. Ok, nambat 6na hi leh pen bang hiam cih leh LAW, law. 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 Ok. Thukhun mate, tua khit ciangin ah nambat 7na leh MUST maw. Must. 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 Hih ciangah pen bang hiam cih leh, hih thei, zui, zuih kul, hih kul sem cih dan mate, leihmi, Kawlpau hi leh leihmi ci ni maw. In ah a sentence tom bangah hi leh bang hiam cih leh, I must go to the bank to get some money cih dan hi mate, a ban a pai ding ah sum pen mate ka lak kul cih dan maw. Tua dan a kizang. Tua khit tak ciangin ah hih a nuai a nambat 8na bang hi leh pen bang hiam cih leh F, i zat mahmah hi maw, FOLLOW maw, follow maw. Follow. Follow, zui e maw. Ahih ciangah citizen bang na phiu tak ciangah officer te na follow me a cih leh ong zui o a cih ciang amah zui ding. Amah tawh tonkhawm ding a ci lo, a nung pan zui ding. Amah a kheng phei ding ci zong hi lo, follow ci ciang zui ding, a nung pan zui ding a cihna maw. Tua pen i tel mahmah ding kisam inteh. Tua leh tu-in ah hih laigualte kipan ta ni maw, nambat 9 panin ah 12na kipan ni la. Ok, nambat 9na na en vo leh. Nambat 9na na en vo. In ah bang hiam cih leh nungah i sin dan mah WHAT tun what tawh kipan, what tawh kipat leh i lungsim a thei pat, aw bang ahi a cihna hi ve ci ding maw. In ah tuni a nungah i sin san leh leu cin hia bang hi leh, what are two rights in the Declaration of Independence? Nungah i sinsa meaning teng pa toto ve maw. Tua hi ciangah tun hia bang hi leh, ok, khat veng sim kik ning ei leh. What are two rights in the Declaration of Independence? Suahtakna thutangkopi in hong phal hamphatna nihte in bang hiam ci ei ve maw. Tua hamphatna nihte in bang hiam cih leh life, nuntakna, liberty, kiphalna maw. Tua giat hi in ah, a phi zong baih mahmah, tom mahmah. Hiang hih nuntakna kiphalna, hih a phi life le liberty i theih nading ah en a dotna i theih ko le, tua ciangah two rights a cih ciamteh ding maw. Tua kong gik pen two rights ciamteh ding, tua ciang bang ciamteh ding, declaration le independent mate. Tua hi ciangah suak taktak a suahtakna thutangkopi in hong phal hamphatna nih bang hiam? Tua hi ciang hamphatna nih ahih leh bang? Life, liberty. Tua hi ciangah two right na ciamteh vo maw. Ok. Amau i Mang aw tawh ngaisak ning ei. What are two rights in the Declaration of Independence? Suahtakna thutangkopi in hong phal hamphatna nihte in bang hiam? What are two rights in the Declaration of Independence? Suahtakna thutangkopi in hong phal hamphatna bang hiam ci. liberty, nuntakna, kiphalna, mate. Suahtakna, suak ve maw, tua hi ci. Okay, number 10na in ni leu, what tawh kipan leuleu, bang ahi a ci leuleu. What is freedom of religion? Freedom la nungai theih khin tun religion la hian number khat ah en sin khin ta. Biakna upna, tua ciangah biakna suahtakna i cih bang hiam, ahih kei leh suak taktak a biakna i cih bang hiam maw? In tua dan ci leng kitel zaw. Tua tak ciangah suak taktak a biakna i cih bang hiam cih leh tua number nihna practice cih zong a meaning i sin mate, tua tak ciangah you can practice, practice hi leh bang, lettui mate, na ut leh any religion or not practice religion. Na ut a leh bia thei, na ut kei a leh bia lo thei. Mate, hih munah bel bia cia la ding mate, ina no leh sem thei, hih thei, no leh hih lo thei. Maw, tua ciangah biakna khat peuhpeuh ah na ut leh bia thei, bia lo thei a cihna hi ve. You can practice any religion or not practice religion. Maw, tua a cihna hi maw. Okay, tun tua hi leh hiah ngai ni aw. What is freedom of religion? Suak taktak a biakna i cih bang hiam? Ahih kei leh biakna suahtakna a cih bang hiam? What is freedom of religion? Biakna suahtakna a cih bang hiam? Suak taktak a biakna bang hiam? You can practice any religion or not practice a religion. Biakna khat peuhpeuh ah na ut leh bia thei, na ut kei leh bia lo thei. Tua cihna hi ci maw. Okay, number 11na en leuleu ni. Bang tawh kipan leuleu, what tawh kipan leuleu. Tua khit tak ciangin a meaning bang, economic, sumzonna, sipuai, system a paidan in the United States. Maw, hi na, hih pen star kilak maw, number 11na star kilakte pen nungah ka gensa dan mah, bangci dia kum 20, US sungah a teng zawh kum 20 tungsiah le kum 65 tungsiahte i sin dingte maw. Hi na, what is the economic system in the United States? Maw, what is the economic system in the United States? USA a kizang sipuai i a paidan koi dan hiam ci maw, neih le lam tawh kisai sipuai i paidan koi dan hiam ci. Okay. Tua hi leh hih a phi tak ciangah pen bang hiam cih leh capitalist economy mate, sum neite bulphuh a maw kisem maw cih dan hi na, a mai a paidan tua dan hi na, ya a Mangpau tawh ngai ni maw, a Mang aw kai tawh. What is the economic system in the United States? USA a kizang neih le lam sipuai pen koi dan in a pai hiam? What is the economic system in the United States? USA a kizang neih le lam sipuai pen koi dan a pai hiam ci. Capitalist economy. Sum neite bulphuh hi ci maw. Okay, tua leh 12na pai ni maw tun. 12na zong bang tawh kipan en sin vua le. WHAT, what, ba le bang a ci. Bang a ya ci. What is the rule of law? Dena i sin khit nambat ngana rule. RULE, rule a cih ciang bang, sikan, ukna. Okay, tua khit tak ciangin a law bang, nambat gukna ah thukhun, mate. What is the rule of law? Tua dana a malmal a na khia leu cin pen maw, ka gengensa dan mah, citizen sungah minute 5, minute 10 sungah a bei ding hi lo na, bang i paipai nang kizang thei ding e maw, ci kiphawksak kik lai hang e. What is the rule of law? Upadi tawh ki-uk i cih in bang hiam ci. Mate, upadi tawh ki-uk cih tak ciangin a, hih a phi a bang hiam ci leh, everyone must follow the law. Mikim in thukhun upadi zui ding, mang ding a cihna hi ci maw. Okay, khat vei in en lai ni maw. What is the rule of law? Maw, upadi tawh ki-uk i cih bang hiam? Everyone must follow the law. Okay, tuni a Mangpaute tawh ngai ni, amau cih dan a maw. What is the rule of law? Upadi tawh ki-uk i cih bang hiam? What is the rule of law? Upadi tawh ki-uk i cih bang hiam ci. Tua leh a phi. Everyone must follow the law. Mikim in thukhun pen zui ding, mang ding a cihna hi ci ei maw. Okay, tuni a i sin pen hiah 9 panin a 12 dong hi na, Live khah ding ci leng zong khat vei ciang hun pen man lo thei maw. Tun bang hi leh, tu laitak pen ka tate ihmu tho nai lo e maw. Nai 6 ai tak ciang a, hiah mei ka tang leh hua tak a pen leng keukau e, tua pen na na telsiam bo maw. Ina live khah lem lo ai ciang hi na ka man hun a video zai ina ta ciang ka YouTube ang koih e maw. Tua hi leh pen YouTube ah hi leh pen net dan uh zong a paipai a om na om to ding cihna hi na, ka man ciang zong pen a live tawh zong en zel ni maw. Ok, lungdam mahmah ei leh. Pil man siam man hi lo a maw, khat peuh in nop tawm khak leh cihna hi ei. Ina kisam omte ngaidam bawl mah ci ni maw leh. I vekin na Topa'n thupha hong pia hen aw leh. Bye bye.